Takarjala Lampra Hatiwo. Lampra Hatiwo. Busuk joran time obo khlaijak na? Na 11 tan chimi sinjangnai. Acha ajaga kebo sabo ma norokno nong ajaga phaimajak khaine ba kunu nograi rok. Na sini central ni je white leader kone bro phaimajak khaine ajaga. Media no. Tini seng aro tini bike rally khaine angke sini khana 8 tarik sini Takarjala Jompujala sini youth ni dagibung central ni dagibung bai kaisa youth malaya pandangnai awan bagi sini making khaitei sini bike rally khaijangnai sini 12 Takarjala. Biang ba busuk jora khalai. Sini Takarjala ni yang humulung tikhe phaine langma hati yang Takarjala tu Jompuyo enang sini. Motago ramdul sungcheni. Busuk bike rok malkhung rok mane gaden sini 7 rok bike nai tak phaitong joto phaibe ko phaitongo amon tino starting koitan simi starting 12 ta useng na sini je bike rally ko ta koita bisinati khlaijak naiba sini yang Jompui side ni Jompui mane sini je 12 ta dum duita side dong kaisa mulungpat te kaisa yang Jompui side sungjang Jompui side ni tino khajaw mo komso amon sini 19 village noti khajaw mane odisha kai khanam ni je kok sap lamung ni tiyai oban ba making khaitei sini awai mung panda buskang rokle bom hayawna tabu tipra mothane je sanmung bisinti sadena sini busang sanmung to kaham rezul manai sini mohara side dong norbo khnain dong amono ta je mohara samono khnaita ani chenum kai ani bung bijas debroma ang 12 ta jo white ni block president ngetak je tini